Ukuthi so mani setshwaleni niyabamba qwena? Yeah, we do. Amadoda wethu. Anginamanga. Simba wethu. Angapha amadoda wenu? Ila sifunayo. Ababhalwa. Ababhalwa ukuthi okay, lo muntu kabani bani. Ubona sowubona ukuthi yo. So inokuyenzeka lento yokuthi angisho thina amantombazana ne, masiye maybe for example siye etshwaleni ne, bese uthola uguy athi, "Hayi, ngicela ungikhaphe ekhaya ngiyofaka ijezi," or awungikhaphe esijikela igaraji. Inokuyenzeka kini lento leyo? Every time. Bese kwenzakalani? Uyamkhapha vele? Mhm. You accept the risk. If you want to be risked, you accept it. Kukuwe nje ukuthi okay, how do you defeat that to happen? Mawuthi how do you defeat it, yini eniyidefeatayo? Like umuntu manje athi Chances. Yokuthini? Kumuntu ongathatha i-chance, let's say awungikhaphe lapha, like so ngifuna ukuyokucima i-light laphana kwami ne, because I need to go somewhere, wena ngizodropa off after, ne? So not knowingly ukuthi kuwe leyo light yokucima. It do happen sometimes kwabanye abantu, like okay, nakimi kuyangenzakalela. Ayi. So it's up to you because okay, how do you defeat that? You say no or